Emeroberio yo gose nemeroberio y'okoenekia buna babekire babekire emeroberio y'okorigereria obokoreri gati omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na etato na omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na etano na etato. Omoyo omeroberio oyio nigo ogendererete ase chinsemo chia chiabisi chia headquarters ime y'omochie o Nairobi agwo ase ecounty ya Kisii. Omoroberio oyio bakogokorekana ase ase esukuru y'amaigerio y'obonyagetari ya KMTC ase esub county ya Nyamache. Amange nigo twariganirie nomoriki oito Julie Kerubo. Esukuru ya KMTC Nyamache Campus rituko ya rero nigo yabwate omoyega bw'ogosherekea emiaka emerongo ebere isano nemo, ase boigo benge ko launch Strategic Plan 2023-2028 ase banyara bakwarika abanto aa amo ne school alumnis abamanyekire bamanyekaine buna abanafunzi baria banyarete bagosoma KMTC. Remember at this, uh, at this campus we are training community health uh, and we are having health records and information technology. Are we anywhere? When you look at the bills that were passed into law, have we been factored in? Is it not a plus for us? It is a plus. Omoyega oyio boigo noba gokogenderera ase chiheadquarters chiabo ensemo ya Nairobi, ase basemeretie okomentwa kwa chinyagitari chinde chinyinge korwa ase ensemo y'eserekari, erinde ekero aborokigwa babakora esukuru banyare konyora emeremo. The government is expanding what? The health sector. Mmenipata hapo? The government is doing what? Expanding the health sector. And when Jacqueline was talking to you, she appreciated the four bills. Sababu ni hivi, ukitoka nje umemaliza kusoma, the health sector would have been expert, expanded. Health care have been trained and they're on the ground right now, wanaendelea kutusaidia. Sababu ya primary health care ni kwa kuwa kwa mashinani huko ndio tutakuwa tunapeleka health, watu wanatuitua huko na wanaweza kuelezewa mambo ya health wakiwa huko. Boigo aborokigwa nigo batebigwa banyare koinyora eki kiabairete ororo na kobeka omokia ase amasomo abo. Usiku unavaa vitu vingine, my dress, my jo. Situpunguze. Mzazi anajua vile unavanga hiyo masaa. Anajua. Eh? Unajua itakuwa mbaya sana saa ile tunaita mama yako anakuja na kupata ukiwa huko uko na kitu ingine iko hapa. 1.5. Chairman, utakosa pikipiki hapa za kupanda mambo. Wamechukua zote. Wameenda nazo nga in pairs mbili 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 tatu tatu mbili mbili tatu tatu. Ngoripota ile TV yetu ya Ndizi TV kwa Nyamache Sub County, Ndoke Julie Kerubo.